wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in al-kiram. Sa'ulillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Marwahib walihim minal anbiya wal mursalin min sayyidina Muhammadin ila sayyidina Adam alaihi wasallam ila arwahi alikullin wa ila arwahi ashabi kullin ridwanullahu ta'ala ajmain wa ila arwahi jamita bina wa tabina lahum bi ihsanin yaumiddin amilin wa ila hadrati sultani awliya sayyidi sayyidina Abdul Qadir Jalani qaddasallahu wa yusuf wa sa'alurahim wa adru salam wa adru karim wa abdur rasulullah hadrati wa sallallahu alaihi wa sallam jami wa jami muassisin al-nurul lama wa masma'at askawa sunnahum la Allah ta'ala ila darajatun nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamihim barakatihim isdarani ajma'in nasallahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadratu Syekh Murabbi Rohina Syekh Sayyid Muhammad Magid Al-Hasani wa Syekh Tayyib Al-Mahdi wa Syekh Raden Isan Nasri wa Syekh Suhadi Isan Muladi wa Syekh Abdul Malik Syekh Masjid Muhammad Jadid wa Syekh Dawud Syekh Barisat Al-Mahmudari Syekh Ahmad Muhammad Syekh Abdul Afraq Syekh Ibrahim Syekh Ibrahim wa Syekh Sultan wa Syekh Masyayikh wa Syekh Madratin wa Syekh Suratin wa Usulin wa Qurin wa Allah Ta'ala ila darajatin nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatin barakatihim idzarani ajma'in nasallahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadratul Bidayah al-Bariyatul Salawat al-Maqrim Hadratul Baina Rahmatina wa Zikatina wa Sajdatina wa Fatina wa Nadratina Aslina wa Nawlatina Karamidina Jamalina wa Biasabiku wa Jibatun Alaina wa Namsala Hadratul Jawalisan wa Hadratul Hadratul Maqaniran wa Hadratul Balayan wa Sajdiran wa Yadidun Makramatin wa Basan dan Basan Sadisan Syer Hadratul Masasin Nagasaran wa Kasan Karmasan Syer Syer Hadratul Mahasan wa Rasul wa Mutul wa Masmata wa Ibrahim wa Ibrahim wa Ibrahim Al-Jari Amali ya Hadratul Masasin wa Muslim Hadratul Aladina wa Hadratul Dunia wa Hadratul Muhammad Tarik wal jami'u mu'minina minal muslimina wal mu'minati Muhammad wa alaihim Allahumma ighfir lahum warhamhum sallallahu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bisalama wa salam dalam yamin dan balaha dari iman dari kiwasiam ya surat halalan dari iman barak min nadalanin min syarika istiman dan dari masih betul jamil hajatnya hajat iman di dalam dasar dan segala sesuatu dan dalam dasar wahajat itu min hawaij din wa hawaij dunya akhirah husnul khatimah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkal 'alal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka amsalun nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allahu la ilaha illa huwa 'alimul ghaibi wash-shahadah huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul mu'minul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yasifun. Wa huwa al-khaliqul barrul musawwirul lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-'aliyyul hakim. A'udzu billahi samii 'alim minash shaitonir rajim. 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 A'udzu bikalimatillahi tammatin min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammatin min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammatin min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توكلنا بالله Sudah Alhamdulillah, sudah tawakkalna Allah, sudah Alhamdulillah, sudah tawakkalna Allah, sudah amanah billah, wa may yu'min billah la khawfun alaih, sudah amanah billah, wa may yu'min billah la khawfun alaih, sudah amanah billah, wa may yu'min billah la khawfun alaih. Subhanallah, insyaallah, subhanallah, insyaallah, subhanallah, insyaallah, subhanallah, insyaallah, subhanallah, insyaallah, subhanallah, insyaallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah al-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim, subhanallah bihamdihi, subhanallah al-azim, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, unzur bina ya latif ya alim ya khabir. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, unzur bina ya latif ya alim ya khabir. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, unzur bina ya latif ya alim ya khabir. Ya latifan najjar, unzur bina bima najjar, innaka latifun najjar, unzur bina wal muslimin. Ya latifan najjar, unzur bina bima najjar, innaka latifun najjar, unzur bina wal muslimin. Ya latifan najjar, unzur bina bima najjar, innaka latifun najjar, unzur bina wal muslimin. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Taibuna ilallah, taibuna ilallah, taibuna ilallah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 227. Hadis ke-227. Berarti 26 minggu kemudian Pak dibaca.
halaman 27 hadis ke 226. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatihim barakatihim fid darani ajmaina amin ila angkal al jazmu utawi kang luwih kuat. Al jazmu utawi kang luwih kuat iku antusawira yen to musyawarah sapa darayin wong kang duweni pendapat sumatutiu nuli den enut nuli manut sira ing wong kang duweni pendapat. Rawahu wis riwayatake hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hazmu utawi kang pokok iku antusawira yen to den musyawarah sapa darai wong kang duweni pendapat sumatuti nuli manut sira ing pendapat. Rawahu utawi hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatihim barakatihim fid darani ajmaina amin ila angkal al hazmu an tusawira la ra'yin summa tuti'u. Dalam suatu permasalahan ono masalah apa wae, ono kebijakan apa wae, itu yang akan lebih kuat ketika itu dilewati dengan proses musyawarah. Dalam rumah tangga pun ngono kuwi, lanang wedok ono arep rencana apa, iki kudu dirembuk dimusyawarahke. Jangan sampai sing lanang ditanggungan sing wedok ora ngerti, sing wedok ditanggungan sing lanang ora ngerti. Itu tidak akan baik dalam rumah tangga. Jadi apapun perjalanan rumah tangga itu sebaiknya dimusyawarahkan antara suami istri. Ini dalam rumah tangga keluarga. Dalam rumah tangga organisasi ya ngono. Keputusan yang berdasarkan musyawarah itu keputusan yang kuat. Dan ketika musyawarah, hasil musyawarah itu harus ditaati oleh seluruh anggota musyawarah. Jadi dalam suatu organisasi, dalam suatu kelembagaan kok diundangi musyawarah ora teko, itu berarti ketika ora teko itu wis harus manut apa yang menjadi keputusan musyawarah. Rata-rata dengan syarat 2/3 kehadiran dari anggota. Ya padha wae dalam rumah tangga ya iku antane lanang wedok sama istri mau melaksanakan apa saja untuk rumah tangga itu harusnya alangkah lebih baiknya bermusyawarah, karena keputusan yang kuat jalan terbaik itu keputusan yang dihasilkan dengan proses musyawarah. Nang Al-Qur'an wasawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Bermusyawarahlah dalam setiap permasalahanmu. Ketika menemukan kebimbangan, menemukan keraguan, maka berpasrahlah diri kepada Allah. Dalam arti apa? Fa in tanaza'tum fil amri faruddu ila Allahi war rasul wa ulil amri minkum. Ketika ada suatu permasalahan kok ora iso mecahke ya goleki nang Al-Qur'an piye, dawuh saka Qur'an piye, dawuh saka hadis piye. Itu apa? Yang intine keputusan yang paling kuat adalah keputusan yang berdasarkan hasil musyawarah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Islamu utawi agama Islam iku nadhifun bersih. Fatanadzafu mongko dadiya bersih sira kabeh. Utawa fatanadzafu mongko dadiya bersih utawa bebersih sira kabeh. Fa innahu mongko temen sedene kelakuan iku layak dekhulu ora bakal mlebu. Iku layak dekhulu ora bakal mlebu al jannata ing swarga. Sapa illa nadhifun kejaba wong kang bersih. Rawahu ngratake hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami.
Al Islamu tawi agama Islamipun nadifun bersih. Patanat dohu mongko bebersih sira kabeh. Fa innahu mongko temen sedene kelakuan iku layak dahulu. Ora mlebu al jannata ing swarga. Sapa ilan nadifun kejaba wong kang bersih. Rawahu wis ngatake hadis sapa At-Dailami Imam Dailami. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Islamu utawi agama Islam iku nadifun bersih. Patanat dofu mongko dadi bersih sira kabeh. Fa innahu mongko tenan seturune kelakuan iku layak dahulu ora bakal mlebu al-jannata ing swarga sapa illa nadifun kejaba wong kang bersih. Rawahu riwayatake hadis sapa At-Dailami Imam Dailami. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke-227 diriwayatkan oleh Imam Dailami radhiyallahu anhu. Ngendikane Kanjeng Rasul al-Islamu nadifun fatanad dofu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadifun. Kanjeng Rasul yang ngendika nang hadis ke-227 diriwayatkan saka Imam Dailami iki bahwa agama Islam itu agama yang sangat memperhatikan tentang kebersihan. Mulane panonton hadis dari Kanjeng Rasul di hadis lain an-nadhafatu minal iman, bahwa kebersihan itu bagian daripada iman. Berarti nek wong iki bener-bener iman, pasti dia akan menjaga kebersihan. Mesti kebersihan zahir dan kebersihan batin. Salah satu contoh di antara yang menjadi syarat sahnya seseorang itu sholat adalah bersih atau suci dari hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil yaitu sesuatu yang bisa disucikan, bisa dibersihkan dengan wudhu. Berarti ketika kita melakukan 4 perkara yang membatalkan wudhu, berarti arep bersih, arep suci, arep sholat, arep maca Al-Quran, arep ngemek Al-Quran, itu harus berwudhu dulu. Apa contohnya wong lanang, kalau sesuatu yang keluar dari ahadis sabila ini, dari salah satu 2 jalan kemaluan dan dubur. Entah itu berupa angin, entah itu berupa air, entah itu berupa BAB, entah itu berupa kewan. Contohnya saka silit metu kremi, metu cacing, berarti wudune batal. Terus yang kedua ketika hilang ingatan atau hilang akal, contohnya semaput, pingsan, atau mabuk, atau gila. Terus bersenggolan antara laki-laki dan perempuan yang bukan muhrim, tanpa penghalang atau tanpa aling-aling. Ini menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik tidak batal. Terus yang keempat menyentuh kemaluan utawa dubur wong dengan jalannya telapak tangan. Contohnya wis undu yo ngemek kemaluan kukur-kukur utawa ngemek lubang dubur ini nganggo dalamnya telapak tangan. Yang mburi berarti ora. Mburi berarti ora. Terus itu dubur atau kemaluan manusia, Adam, kewan ora. Berarti kan tak contohke. Mula wis mundu rumput ketok-ketok dulu kok silite ini ora batal. Nek batal ning wajib membersihkan najis. Najis dibersihkan ya wis berarti wudune ora batal. Sebab itu ayam kan bukan anak Adam. Tuh untuk masalah hadas kecil, hadas besar kan itu hadas besar adalah sesuatu yang mewajibkan untuk mandi. Contohnya wong mimpi jinabah, mimpi basah, hubungan suami istri, yang putih-putih saka haid, utawa saka nifas. Haid itu yang sering disebut datang bulan atau menstruasi. Nah, nifas itu darah yang keluar setelah melahirkan. Itu kan nganggo hadas nganggo mandi jinabah, termasuk hadas besar. Nah, hadas besar piye? Mandi kuwi apa? Mandi itu seluruh badan itu tanpa terkecuali harus kena air. Bolongan irung, kuping, mana baratus jinabah iki kuping iki keleben banyu. Jadi telinga lho, ingkang itu. Telinga, terus nang semua lubang kudu kena air. Lubang kudu kena air. Nang wedok nang penjelasane Safinatun Najah iku diterangke, datakan diterangke. Wong wedok sing nek nggodhok kebuka ketika mandi jenabah kudu diguyur air. Diguyur air.
lubang dubur ya tetap kudu dimasuki air. Gitu apa? Ketika mandi jinabah khususnya pas mens apa head pada bulan ke menstruasi diperhatikan tenang. Perhatikan tenang. Ini tentang mandi jinabah. Terus apa? Terus tidak ada yang menghalangi air sampai kulit. Berarti nganggo apa? Koyo barangnya dilepasi. Itu berapa? Betapa agama Islam itu sangat memperhatikan tentang apa? Tentang kebersihan. Senang hadis beliau dingendikake an-nadhafatu minal iman, bahwa bersih adalah sebagian daripada iman. Enangkan yang ngasih apa? La yadkhulul jannata illa nadhifun. Tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang suka pada kebersihan. Bisa bersih secara zahir, yo ora seneng karo barang reget. Ora mah kamar masuk kono berkebersihan itu adalah sebagian daripada iman. Ora seneng karo barang kotor, ora seneng barang reget. Wong seneng barang kotor, karo barang kotor meneng wae, tidak ada peduli, berarti imane ora sempurna. Wong ora seneng bersih, ora seneng resik, berarti imane urung sempurna menurut Gusti Allah. Bahkan nang kene la yadkhulul jannata illa nadhifun. Tidak akan masuk surga kecuali orang yang senang pada kebersihan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-akbaru utawi kang luwih gedhe. Al-akbaru utawi kang luwih tuwa. Al-akbaru utawi kang luwih tuwa. Minal ikhwati saking sedulur. Iku bimanzilatil abi. Ngenggoni tanggung jawabe bapak. Iku bimanzilatil abi. Ngenggoni tanggung jawabe bapak. Rawahu musriatake hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Al-akbaru utawi kang luwih tuwa minal ikhwati saking sedulur iku bimanzilatil abi ngenggoni tanggung jawabe bapak. Rawahu musriatake hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-akbaru utawi kang luwih tuwa minal ikhwati saking sedulur iku bimanzilatil abi ngenggoni tanggung jawabe bapak. Rawahu musriatake hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. 1820. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke-228 diriwayatkan saka sapa? Saka Imam Al-Baihaqi. Kaya Nabi ngendika al-akbaru minal ikhwati bimanzilatil abi. Bahwa saudara tertua itu bertanggung jawab sebagai tanggung jawab bapak ketika bapak wis meninggal. Saudara tertua anak barep kuwi duweni tanggung jawab menggantikan tanggung jawab bapak ketika bapak itu sudah meninggal. Baik dalam tanggung jawab nang adik-adike, nang ibuke, tanggung jawab nang ibuke, tanggung jawab nang adik-adike, utawa tentang pengambil kebijakan itu menggantikan posisi bapak, tapi tetap harus berdasarkan nang ibuke. Nah, contoh nih, aku mati, Fitri itu yang bertanggung jawab tentang apa Hafid karo Yasir. Fitri tanggung jawab tentang Hafid karo Yasir. Nah itu apa? Anak tertua ketika ayahnya sudah meninggal, dia menggantikan tanggung jawab bapak. Contoh nih masalah tentang penghidupan, tentang kebutuhan keluarga, tentang kebijakan-kebijakan yang dalam arti sing luwih enom kudu taat patuh karo sing luwih tuwa, masih tuwa dengan syarat itu tidak menyimpang dari aturan, norma dan agama. Jadi apa kaya dene kali kan barepe sapa? Istri yang bertanggung jawab. Jadi apa kali lili kuwi tetep kudu manut karo istri. Ngono. Esan istri kudu manut karo mahnur. Apa sebab itu anak tertua itu ketika orang tua sudah tidak ada, berarti anak tertua itu yang terlimpahi oleh tanggung jawab bapak dalam keluarga. Karena ini dawuhipun al-akbaru minal ikhwati bimanzilatil abi, bahwa anak tertua itu akan
mengambil alih atau bertanggung jawab ketika seorang ayahnya sudah tidak ada dalam satu keluarga. Penak dipahami. Bismillahirrahmanirrahim. Al amanatu utawi iso dipercaya. Al amanatu utawi iso dipercaya. Iku tajlibu narik apa amanah. Iku tajlibu narik apa amanah. Ar-rizqa ing rejeki. Ar-rizqa ing rejeki. Wa khiyanatu utawi khianat cidra. Wa khiyanatu utawi cidra. Cidra ki apa ya? Ingkar. Wa khiyanatu utawi ingkar. Iku tajlibu narik apa ingkar al-faqra ing fakir. Rawahu wis ngratake ing hadis sapa ad-Dailami Imam Dailami. Bismillahirrahmanirrahim. Al-amanatu utawi iso dipercaya iku tajlibu narik apa amanah arizqa ing rezeki. Wa khiyanatu utawi ingkar iku tajlibu narik apa ingkar al-faqra ing fakir. Rawahu siratake hadis sapa ad-Dailami Imam Dailami. Bismillahirrahmanirrahim. Al amanatu utawi iso dipercaya iku tajlibu narik apa amanah arizqa ing rezeki. Wal hiyanatu utawi ingkar iku tajlibu narik apa ingkar al faqra ing fakir. Rawahu siratake hadis sapa ad-Dailami Imam Dailami. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatihim barakatihim bid darani ajmain amin ila angkol al amanatu tajlibu rizqa. Hadis ke-229 diriwayatkan oleh Imam Dailami radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi ngendika al amanatu tajlibu rizqa. Ketika seseorang itu amanah, seseorang itu dapat dipercaya baik perkataan atau perbuatannya, maka insya Allah rezekinya akan lancar. Salah satu contoh, aku nang Nesan, ada nyambut gawe, daftar kerja. Lehku megawan yo tenanan, lehku megawan serius. Mesti engko apa jenenge dipertahankan lek kerja nang ngene Esan. Aku arep utang nang Esan arep utang. San, aku utang duite 10.000. Sok seminggu tak balekke. Belum sampai seminggu atau maksimal seminggu tak balekke. Suatu saat akar utang meneh mesti oleh. Sebab apa? Sebab biyen iso dipercaya. Ning nek umpama aku mau nang Esan ngelamar kerja, dinamane tampa kerja dicak-dicek ora tanggung jawab. Nek ditunggoni kerja, nek ora ditunggoni ora kerja. Mesti ora suwe dilereni utawa diPHK. Kasus contoh aku marang Esan utang duit 10.000 seminggu tak balekke, seminggu urung dibalekke, sesasi urung dibalekke. Asek rong sasi akeh dibalekke. Bahkan mungkin urung dibalekke. Ya aku marang meneh nembung, San aku nyilih duite mesti ora bakal oleh. Sebab apa? Yang pertama itu sudah tidak dapat dipercaya, maka akan akan menjadikan orang itu tidak akan percaya kepada kita. Itu betul. Ketika seseorang itu dapat dipercaya, dia pasti akan mudah rezekinya. Ini orang yang dipercaya mesti angel. Wong kan yo wis kapok. Mbiyen janjine semene, dadi lali. Dene semene bleset. Wong dipercaya wis kae garapen. Wis kae kerja wae. Ning kerja sing temenanan, ora tenanan. Wis iki aku titip iki. Aku titip karo aku titip Esan dikon kaya galih titip barang ngene Esan titip barang karo aku ora tak tekake akhirnya ora bakal Esan iso titip barang manang aku meneh ya sila nilai ngono kuwi ketika itu tepat waktu mesti suatu saat nilai bakal disilih. Ya apa kerja ngono kuwi, ketika kerjane iso dipercaya bertanggung jawab mesti akan dipertahankan sebagai karyawan, sebagai pekerja. Ini nek ora iso dipercaya, ora iso bertanggung jawab, lek kerja mung nek ditunggoni juragan utawa lek kerja mung nek ditunggoni sing memperkerjakan, itu ora ditunggoni leher, gelem dhewe
ora tanggung jawab ya akhirnya apa? Akhirnya ora dipercaya. Ora dipercaya ora kerja piye? Akhirnya ora duwe pekerjaan. Ora dipercaya milih, berarti akhirnya ora iso apa milih nyebrak utawa utang. Apa? Bagi pentingnya betapa kepercayaan itu pasti akan menjadikan menghasilkan rezeki. Mungkin rezeki kesempatan, mungkin rezeki kesehatan, mungkin rezeki penghasilan. Jadi apa? Al-amanatu tajlibu rizqa. Bahwa kepercayaan itu akan menghasilkan rezeki. Rezeki itu bisa bermacam-macam. Tetapi sebaliknya wa khiyanatu atau ingkar tajlibul faqra. Bahwa ingkar akan menjadikan seorang itu fakir. Fakir mungkin mergo tak kerja ora tanggung jawab di PHK akhirnya ora duwe pekerjaan. Fakir kan ora duwe. Fakir mergo janji utang semene dina baleke ora baleke. Akhirnya nilai meneh wis ora oleh. Nah fakir lho ora iso oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Umirtu dan perintah ingsun an uqatila ing yen to mateni sapa ingsun. An uqatila ing yen to mateni sapa ingsun. An uqatila ing yen to mateni sapa ingsun annasa ing menungso. Hatta yashadu saengga nyekseni sapa menungso. An ing temen setuhune kelakuan. An ing temen setuhune kelakuan. Iku la ilaha, ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud. Iku la ilaha, ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud. Illallahu kejaba Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad. Iku Rasulullahi, dadi utusane Allah. Wa yuqimu lan nglakoni sapa wong as-sholata ing salat. As-sholata ing salat wa yu'tu lan aweh sapa wong az-zakata ing zakat. Fa idza fa'alu mongko nalikane nglakoni sapa menungso dalika ing mengkono-mengkono syahadat salat lan zakat. Dalika ing mengkono-mengkono syahadat salat lan zakat ngasomu mongko ngreksa sira ngasomu mongko ngreksa sira kabeh minni saking ingsun dimaahum ing getihe menungso wa amwalahum lan bondone menungso illa bihaqil islami kejaba kelawan hake agama Islam wa hisabuhum utawi hisabe menungso iku ngalallahi ing atase Gusti Allah. Rawahu sunatan hadis sapa Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah ta saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Umirtu dan perintah ingsun an uqatila ing yen ta mateni sapa ingsun annasa ing manungsa hatayas satu sehingga nyekseni sapa manungsa an ing setuhune manungsa An ing setuhune kelakuan ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallahu kejaba Gusti Allah wa anna Muhammadan lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullahi dadi utusane Gusti Allah wa yuqimu lan ngelakoni sapa menungso wajibu lan lakoni sapa menungsa as-sholata ing salat wa yu'tu lan aweh sapa wong az-zakata ing zakat fa ida falalu mongko temen setuhune mongko nalikane wis ngelakoni sapa menungso mongko temen Faida fangalu mongko nalikane wis nglakoni sapa menungso Faida falalu mongko nalikane wis nglakoni sapa manungsa nalika ing mengkono-mengkono
salat, zakat, Sahadat, salat, zakat, rasamu mongko ngreksa sira kabeh mini saking ingsun bima ahum ing gedhe manungsa wa amwalahum ing lan ing bondone manungsa illa bihaqil islami kelawan hakikate agama Islam illa bihaqil islami kelawan hake agama Islam wa hisabuhum lan temen sedulur utawi hisabe wong iku ngalawahi ing atase Gusti Allah. Rawahu sanadake hadis apa Al-Bukhari Imam Bukhari lan Muslimun lan Imam Muslim lan Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatihim barakatihim bidarana ajmain amin ila angkal umirtu an uqatilan nasa. Hadis ke-230 diriwayatkan saka Imam Bukhari lan Imam Muslim saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi ngendika, "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Itu kan zaman biyen, zaman apa? Syiar atau penyebaran agama Islam, penyebaran agama Islam zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu apa Kanjeng Nabi sak sahabat ngislamke wong-wong sing durung Islam. Di mati nek wis ora, iku wis hak. Terus ini hadis ini menunjukkan tentang rukun Islam. Orang itu bisa diakui dia Islam ketika minimal sudah melakukan 3 ini. 1 syahadatain. Syahadatain kan wis omong nggih. Syahadatain asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika syahadat mengucapkan Gusti Allah, persaksian untuk Allah, orang sudah syahadat itu secara otomatis dia mengakui bahwa tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Secara otomatis sudah pasrah, berserah diri, bersedia semaksimal mungkin, sekemampuan semaksimal mungkin berusaha untuk melaksanakan apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala dan semaksimal kemampuannya berusaha meninggalkan larangannya Gusti Allah. Ketika wis asyhadu alla ilaha illallah, ketika wis asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berarti secara otomatis pengakuan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusannya Gusti Allah. Secara otomatis juga pengakuan berserah diri siap untuk semaksimal mungkin melaksanakan apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah dan siap semaksimal mungkin sekemampuan sekuat tenaga untuk berusaha meninggalkan apa yang dilarang Gusti Allah. Itu syahadat tain. Nerotone demane kan mingkur apa saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Orang yang cukup memenuhi. Ketika bersaksi itu berarti pasrah, berserah diri. 1 asyhadu alla ilaha illallah, yakin bahwa Tuhan yang wajib disembah itu hanya Allah. Secara otomatis kita harus bersiap memasrahkan diri, berusaha melaksanakan apa yang menjadi perintahnya dan berusaha semaksimal mungkin meninggalkan apa yang jadi larangannya Gusti Allah. Orang yang cukup saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Terus wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya tidak cukup hanya saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah, itu awal bersaksi yakin bahwa Kanjeng Nabi itu utusan Gusti Allah, tetapi konsekuensinya itu kita berarti bersiap untuk semaksimal mungkin melaksanakan apa yang telah dicontohkan Rasulullah, yang sudah diperintahkan Rasulullah, semaksimal mungkin berusaha untuk meninggalkan apa yang telah dilarang oleh Rasulullah. Secara otomatis apa yang diperintahkan Rasulullah, apa yang dilarang Rasulullah adalah perintah dan larangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, orang itu juga derajat yang kedua untuk
diakui benar-benar Islam, itu mau tidak mau setelah syahadatain harus melaksanakan sholat 5 waktu. Ketika orang melaksanakan sholat 5 waktu, berarti Islamnya belum sempurna. Akeh nang jagat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah secara teori, baru pengakuan bahwa Allah adalah sesembahan satu. Hanya sebatas pengakuan bahwa Nabi Muhammad adalah Rasul utusan Gusti Allah. Akeh teori tok, belum melaksanakan apa yang diperintah-perintah. Apa pertama? Sholat 5 waktu. Berarti yang melanggar meninggalkan sholat 5 waktu. Terus yang ketiga, wayu'tu az-zakata, dan mau mengeluarkan zakat. Zakat itu kan rukun Islam yang ketiga. Di hadis lain rukun Islam yang ketiga adalah puasa. Berarti hadis ini dulu disampaikan Kanjeng Rasul di hadapan orang-orang sing do sugih. Sebab apa? Yang diutamakan rukun Islam ketiga adalah zakat. Karena apa? Yang diajak bicara Kanjeng Nabi itu wong-wong sugih. Maka yang dinomor-3kan rukun Islam adalah zakat. Anek sing wong melarat piye? Ya urung iso zakat wong urung tekan nisab. Asane akeh sedekah. Berarti apa? Keislaman seseorang itu sangat tergantung posisinya diri sendiri. Ketika memang wis iso tekan zakat, berarti dianggap sempurna apabila sudah sampai zakat. Ketika wis ten iso nisabe, wektune wis tatok nggawe haji, berarti iki apa wis dianggap sempurna ketika wis daftar haji. Jadi keislaman seorang itu kesempurnaannya beda-beda. Melainkan Nabi sering ngendika itu sesuai siapa yang diajak bicara. Nek Kanjeng Nabi dimaturi wong melarat, amal apa sing paling sugih? Sabar. Sebab nek melarat belum gelem sabar. Nek Kanjeng Nabi dimaturi nang wong sugih, amal apa sing paling utama duh Kanjeng Nabi? Sing paling utama ya sedekah, zakat, mengko sing matur wong sugih. Nek Kanjeng Nabi dimaturi wong sing kuat tenagane, kuat duweni kekuasaan, mergo dadi pemimpin misalnya dadi dukuh, dadi RT, dadi RW. Apa sing ngendikake Nabi? Yo nang tenagamu, nang kekuasaanmu itu adalah amal yang paling utama bagimu karena engkau sebagai orang kuat, sebagai orang yang sebagai pejabat yang mempunyai wewenang. Jadi Kanjeng Nabi itu pasti menjawab pertanyaan sahabat itu sesuai dengan kedudukannya. Sesuai dengan kedudukannya. Ini kan apa? Nabi ngendika di hadapan wong sing sugih, maka rukun Islam yang dinomor-3kan adalah apa? Zakat, karena yang dihadapi adalah orang-orang yang sudah mampu zakat. Ini kan Nabi di sisi lain itu ketika takon rukun Islam kok sing dihadapi wong-wong melarat, maka yang dinomor-3kan rukun yang nomor-3 adalah puasa. Karena apa? Nek dikon zakat wong melarat-melarat. Ya mungkin nek salat kan semlarat-mlarate wong tetep iso nglakoni salat. Terus wa idza fa'alu dzalika nasamu minni dimahum wa amwalahum. Ketika wis sedulur Islam wis nglakoni syahadat, wis salat, wis zakat utawa di hati lain wis poso, itu berarti itu sudah innamal mukminuna ikhwatun. Sesama muslim itu bersaudara. Satu sakit, yang lainnya harus merasakan sakit, harus peduli. Mulanya agama Islam itu sangat tinggi memperhatikan tentang kepedulian terhadap sesama. Wa hisabuhum 'alallah. Malah salam ketompo syahadate utawa ora, ketompo salate utawa ora, ketompo zakate utawa ora, ketompo puasane utawa ora, ketompo hajine utawa ora, iku urusane Gusti Allah. Wajib wong ki nglakoni sesuai dengan tata carane. Tata cara nek bahasa Jawa, nek syarat rukun bahasa Arab. Setiap ibadah itu pasti ada syarat sah dan rukunnya. Setelah syarat sah dan rukunnya dilaksanakan, itu tentang diterima atau tidaknya itu monggo Gusti Allah. Mana wong lakoni salat wae iso kadang ora sah. Wong lakoni salat wae sah ning kadang ora ditampa. Apa meneh nek yo ora nglakoni salat, harapane apa? Nek wong nglakoni salat kan sing harapan
Ini nek ora nglakoni salat ora duwe harapan blas. Perbedaane ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Amiti nyingkirno sira al ada ing piloro nganit toriki saking dalan fa innahu mangko temen sedune kelakuan laka kanggo sira iku sedekahun dadi sedekah dadi sedekah rawahu ngratake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Amiti nyingkirno sira al ada ing piloro ngani tori saking dalan payu namung temene kelakuan laka kanggo sira iku sedekahun dadi sedekah rawahu ngratake hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.